Nga i pyrtuit yong nga u Wormanship Chadap, na ka 14 Mookaiaw constituency. Nga wa ka jingangnud yong nga u yaleh, u pait u ya ka riti, ya ka khyndaw ka chim. Bad yow khut lang le yow paidbah, waroh ki nongkyrchan ya nga, u kyrchan pura ki nga, kani ka election u yaleh kata. Kamon sñiaw phi, ka yong phi la bit bha u yaleh phi pyrchah yow MDC wa da jop la arsien ma. Katkam u man nga tæ da mut i em hi kata ka jingkyrmen yong iwa i da la luti katkam man tæ. Kam u rangbah, ki ka ko yoh kiwa dang duna bha hapoh council wa emkam wow pynkylla. Nga ki jingmut yong nga hapoh ka council u pait ya khyndaw ka chim ne ma katkam man katæ man nang yoh bun kita ki jingduna. Hynrei nga pyrchang u, hapoh la yoh ka jingjop pyrchang u leh ya kita ki kam u bha.